Hello everyone, jotono lam so hai new YouTube channel tini ke quarter no start khai tong tang quarter tin sam tong ba tabuk tini sangoro Bokhiri bepti 400 chini o mothawo sing tini Athukiri ti salanya tini ke 1 December an bagai nong no o vlog phunungnai sing bairao bo preparation khai tong ab nong no phunugane vlog no pulen sim paise jo na joni kata fain jo like comment share subscribe khanya bagai tapukdi malay norway intro ni yagulo abo o jagao jeng Athukiri tisai paimani yagulo horno kisisa sing samung salanya ni hinai puri serna nai tongo ni kono khona no rok moida huljak ke mama among ke joto sernai rok saramnai rok ko makai sini nyara baji kakano sanja kaham sing tabuk kisa bini khukti khanai lene sing tabuk Bokhiri mothao phaisok wajak o Bokhiri girjao singo sanja jaro tam khlaina bagi chingoro girja phailekya abono sing khanai len tai o mas ni no tui kisa bini khukti khanai len hambai sini SBD channel no kok kaham kok singmani bagi tinio sing sini Bokhiri mothao phaimani karon ke o mas ka tam hnai lai hamari mas karon tam ni ke o mas hono sini soba Jesu Kristo o hasa ka watai thangoni ke abono kitingina tinio sing star khasilanya ni bagai Athukiri khasilani ni bagai oro phaile ja ga tinio Athukiri sing ranai sini pastor ni bisingti khlai kabon bagina sing oro jotono khatong khaja kai sing oro phaile ja kai abono sanamu sungmani kai sing tamo mas mana bosor brum no se mas brum no sal brum no sing tong thui tong nang karon chini bagai chini bogra suba Jesu Kristo hasa ko 2023-24 bosor haise kango o hasa ko phai asalang kai botobu thuilangka singno thangnani lama riklangka kabon sebara tai khatumung tam tong kabono nono sanmo songo joto poito khlanya rokno sing jotono khatong khaja khlai sing tong thoklayana salbrumno molbrumno tia sakno sing jisuni bagai sing bini samuni bagai sing khatongui tia sak sing tonglai thanglayan asukna hambai ke sing nugui mano bosor brum no bisi brum no sing kaisa kerol pandarokni khlaijagi phayo aborok ngake o mothawo taklai khlaijang naida o mothawo to sing khlailai nai tabkhe tini det mothawo
tiniwo tongmaniba sang joton phailai ba sang khanan jimi chenglai khanan jimi o Bokhiri mo thaw kerol chengjaknai angkai abon nuknai norok bodino sang khlai on bagi omo thaw tongo akhini no group tongo tai akhini sajung nanai ba tongo onek bangjak no angkai joto nukhongro no khatung khaja khlai tamhnai bwskango sang Christmas carol khlainani thanglai tonglai belanya hambai hingke tabuk sang Athukiri ti salaima phaising sang thanglai tongo o program lead khaijangnai o mo thani no local pastor Sores bai hingke sang o jaga phaisok pale je ko kumui songrok phaijak borom ganang man ganang takuk tai bukuk songno besango kaise kok sanam chungo sin local pastor sin tam pois tanggal bang oh sin local pastor reverend pastor Sodes bo sin tarati sanai bagi thangi tongo phayako ri chumui tongo nuklaine sing o December man hapmani nang bahima tong bukharok bomti hai feelings belai no tong thoksak inga sang tabuk star khajai ba ke onek no sini tong thokmani no norok nugana norok paisak nai tong de rasamung musamuro bahake khlanya ne wan sugui tong nai tong di sing to sanani kono mane sing to tai sana nanglia sama baya naima ba sing nai aban bagai norok nai tong di paisak hingke o blog ni bising tui kerol ni musamung rok nor nini musamung rok ter nugui mano oma Puila ni simi pai thak jora paisak norok nugui tong nai norok nai tong di babai papa yan hagre nung khetera tong thokjaka nung tin tam khanyang girjao phai Start only. ge nung start ti se banyo ba start nin se kotoma nung tera panyo bu jaka start tisa athong nung tera tong thokjaka tini busuk jora tui tong thokjak nung tini mosanai ja mosadin jaka mosanai ja nung mora mosanai serai cikon rong ni masamuro nor nugui manai so vlog no nai joni pa esa jortei पच्चीस तारिख जरा जों अ जातिनो जों लाइ थांनाय अनबाय काइतर जोंनो हामारि काइतों जिनि बखाव जोंगै तंथों बर रंनि थानिव अ जाति सिं माकेना काइतोनि आ हामारि जोंगै तंथों फुनुगै तंथों फासा जलाताय फलाक थानिमो माके आं अ आथुकिरिनि सुइसनरि
buk sini panda pai mani ya kolo seng samung di thanglai dongo samung tam tong kisa phunula khulugai seng tini oro mui tam na ji ko wow wow seng den thasken salanye hello everyone so finally pai kha chini tini na Athukiri tisai kisa panda khlai mani tai samung bo seng salai kha jaman sa khanyo kisa misa tam samung cha noro nukhna ke puri torkari chalai seng puri mui ke abono vlog na ngo jora na sine khakle nor joto na chujakhan ka like comment share subscribe khanya bagi tapuk de hanya nyor ba ketal vlog ba kemala until then sign you see you soon with the next vlog bye bye.